Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вай урокан тема ю юкъадало дешнаш, предложенеш. Вай тахана дуьйцур ду хӀора дийнахь къамелехь юкъадалош долчу башхачу дешнех а, предложенех а. Таханлерчу урокан Ӏалашо хир ю вай юкъадалочу дешнех а, предложенех а лаьцна кхетам балар. Схьагарехь, со тешна ву шуна уьш хууш хилар. Дуьйцуш волчо шен ойланца йолу юкъаметтиг билгалъеш далош долу дешнаш ду уьш. Масала, Хьамзат схьахетарехь юьрта вахана. Гур хьуна, оха толам муха боккху. Бакъдерг аьлча, и совгӀат тхуна догӀура. Оьрсийн а, нохчийн а меттан юкъадалочу дешнийн маьӀна гергара ду. Дуьйцуш волчо шен хаамна мах хадо далочу дешнех юкъадало дешнаш олу. Масал далор ду вай. Ша ма-аллара, хьехархойн институте деша вахара иза. Схьахетарехь, вай дикачу гӀуллакхна арадевлла хир ду-кх. Ислам тешна а ишколе вахана. Предложенехь хила тарло юкъаяло предложенеш. Церан юкъадалочу дешнийн долу маьӀнаш ду. Юкъаяло предложенеш сихо а олу, йозанца, запятойшца билгалйоху. Масала, суна хетарехь, иза иштта дара. Юкъаяло предложенеш кхин а совнах кхетам, хаарш луш елахь, уьш йозанца, къовлашца а, ткъа наггахь тирешца а билгалйоху. Ши белхало, царах жимах волчун 17 шо дара, стоьла тӀехь шахматех ловзуш Ӏара. Суна дагадогӀу, иза дара 2014-чу шарахь, тхан классо хьалхара меттиг яьккхира. Юкъадалочу дешнийн тайп-тайпана маьӀнаш хуьлу. Хаам хьаьнгара хуьлу гойтуш, дуьйцучух тешна хилар я тешна ца хилар гойтуш, стеган ойланийн рогӀалла гойтуш, шена хетаршца бина хаам дуьйцучун тидам тӀебахийтар. Вайна ма-гарра, дика гӀуллакх ду вай арадаьккхинарг. Шеко йоццуш, толам Хьасанна богӀура. Валид оьгӀазвахара, цкъа делахь, цунна хаьара Ислам бакълуьйш хилар. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. ХӀокху предложенешкара билгалдаха юкъадало дешнаш. Доцца аьлча, дерриг карладелира, дицделларг дагадеара. Хьуна ма-хаъара, кху тӀаьхьарчу ткъех дийнахь со цӀахь вацара. Ша ваьлла вахара боху и гуьржийн жима кӀант, хьолан цӀе яххана цхьа эла ван волчу. Суна, бакъдерг аьлча, со йинчу юьртахь яха Ӏа а луур дара. Ахьа дийцарехь, беркат долуш меттиг ю-кх иза. Ялийначу предложенешкахь юкъадало дешнаш хӀорш ду. Доцца аьлча, хьуна ма-хаъара, боху, бакъдерг аьлча, ахьа дийцарехь. ХӀокху урокехь вайна девзи юкъадало дешнаш, предложенеш, уьш йозанца билгалъяха. Таханлера хӀокху урокца бархӀалгӀа класс программина лерина йолу материал вай чекхйолуш ю. Кху тӀехь вай болх берзош бу. Вай болх берзош Мамакаев Мухьаммада язйина байт кийсак еша луур дара суна шуна. Шен ненан мотт халкъо сий ойбуш Ӏалашбахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц. Кху тӀехь вай урок чекхйолу. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. Нохчийн мотт беза а, Ӏамо а пурба лойла шуна.